Adam na le na le. I che le chi tabang. Four lane gen, four lane gen chu. Ka het thei lou chu lampi ho. Ti. Hala i che diu ham? City Mall a. Yeah, City Hall. Kai ga. Tuni amani nung kei ti jui jui jeng. Oh, chulai mun hi ka che diu ahi. Lavai thit thit na. Bazar ka kai u ahi. Anom in, ipi kan kichoh diu ham ana ve u hite. Video ka la man tam kati na. Kei chu thil a mu kai sa. Hat be lo pi. Nga la la me a. Ka la di chu la ni. Ka kiang la. Ka lu su ta ve. Lift a ka hung tou le lungvai. Chu hi Guwahati a city center tiu chu hi. Bag koi de ham. Ipi ham. Inja na kithin chu na lo na chin dan. Nga kive. As. Hindi film starring ho toh na kilo ta hai. Man kikhai chu ve le chu. Ka kithing thing jing e biti. Angol ko gue. Au, man tam man tam. Bei um thei ati tan. Tua chu hilai mun a hi khom khom ahi. Yo. Cheng ko. Apple. Tahi, lai nui pa hu ka chi ke te hi. A lim mei mei ka mu jong la pha ta hi. Na kichat kin ham? Oh, wow, wow. Ka lut lut na va man tam ka sa uvin, khat cha ka kichoh jou tapouve. Ka koma nu sexy la. Ka lo jong kijo hi. vang ahi o. Passport chu. Ka ga pot, ka ga lut uvin, ka hung pot kit tauve, imacha la ka kichoh jou pouve. Tua hi, hilai mun a hi ding kikap ding kati uve. Ajing kho va in. Bazar kai lou sa in. Ma kicha hi hi jong le bazar ka kai kai jing tauve keiho hi. Imacha cho louva bazar kai kai jing thei te chu keiho ke. San a phat lou na sa sa. Lai hi mai hung kitan he ma hi. Ma hi spec mu le ki test test jing. Ka umnau lai hung thin, oh, hung vah kit chan. A thi lai thi ta kan bol go le hung vah chan. Insung thil keu dan. For men, women and kids. साथ ही ईद के मौके पर हम दे रहे हैं आपको एक खूबसूरत सौगात। 2999 की शॉपिंग पर पाइए 999 की double bedsheet with two pillow covers या 999 रुपीज का double bed at just rupees 99. 4999 की खरीद पर 2999 की trolley, double bed at just rupees 499 या 3990 का juicer mixer grinder at just rupees 499. Eid का Teni toh kilan hin numei thil lah a kivah lut lut jing. V2 की ओर से आप सभी को ईद मुबारक। Tahin abung bua kitung mi tamtah. Eid के जश्न में हम बनेंगे आपके भागीदार, क्योंकि ईद के लिए हम करेंगे आपको Chua ve kit tai. V2 इस ईद आपके लिए लेकर आई है special Eid collection for men, women and kids. साथ ही ईद के मौके पर हम दे रहे हैं आपको एक खूबसूरत सौगात। 2999 की शॉपिंग पर पाइए 999 की double bedsheet with two pillow covers या 999 रुपीज का double bed at just rupees 99. 4999 की खरीद पर 2999 का trolley, double bed at just rupees 299 या 3990 का juicer mixer grinder at just rupees 499. Eid का जश्न होगा डबल V2 के साथ। V2 की ओर से आप सभी को ईद मुबारक। Chapang dei di dan dan. Eid के जश्न में हम बनेंगे आपके भागीदार, क्योंकि ईद के लिए हम Chapang tam. Ahenna jong tam. Eid के मौके पर हम दे रहे हैं आपको एक खूबसूरत सौगात। 2999 की शॉपिंग पर पाइए 999 की डबल बेडशीट। Hiche nungah nu hi avon kasut lhah pi got uva kadop doh sah e. Ama kia pen hi kadei uva sut lhah sah e. Tuni vang chu von themsel kakichoh. Chi lo me na. Tahia kalut nauva chu von khat chohna man di chu tuni von li langa gup lang kakichoh lo. Lai hi von hoi jong hoi. Man jong kiman jep ma le achompi kachoh doh u hi. Na sum a lhin lou le na pi. Hi Sennu umna ding mun ahi. Nom mong mong e. Hilai a hi um ding. Ama anu le apan ahung thah uvin. Hilai a kona hi kahung kipat doh diu ahitai, in lang jon a. Ha? Nom val bat sat sung.